Minchia. Attruvatulu! Chiusa è! Ccà! Darrieri! Io taliu rintra, tu fai u giru, viri 'un fallu fuiri dda darrieri! Unn'è ddu sucaminchia? Appena ca t'attruvamu, fai cuntu ca u Mellu ti scanna! U sacciu ca si dintra, carusu! Nesci di ddocu! Di ccà 'un nni nn'iamu senza 'i tia. Spicciativi! Spadaru nni sta aspittannu pi sistimari tuttu stu minchia di casinu! U picciottu u truvamu subitu. Ddu bastaddu 'unn'avi d'unni ammucciarisi. Finisci ca facemu jornu. Ma chi minchia ci voli tantu assai? Attruvati a ddu pezzu 'i fangu! Forza, circatilu! Capaci ca lassau u cavaddu e si nni iu a peri. Tu facissi tu? No, ancora ccà ava essiri. Fami e siti avi. Prima o poi ava a nesciri fora. Si nni voi, va fazzu paiari a vuatri sucaminchia. Ddà sutta 'un c'è. E sti minchia! Ti facisti futtiri di un carusu! Forza, cerchilu arrè! Ccà semu! Finìa cu ssa carusu! E ora ti fazzu pentiri ca nun muristi dda vota sutta ddi petri. Chi ci fai ccà, Damiano? Arrispunnimi. Tantu risi stu carusu. Na dumanna ti fici. U carusu ha un debitu. Assicutammu, ma scuru era, nun nni nn'addunammu ca trasemu ccà. Nun vi vulevamu mancari di rispettu. Uora nun ripigghiammu e nni nni emu. U carusu 'un veni a nudda banna. Finchì nun ni ripaia u debbitu, u carusu apparteni a nuàutri. Nta ma terra 'un v'apparteni nenti. Ci ha diri ô to capu ca u carusu ora u proteggu iu. Disonorati a tregua n'autra vota e a to famigghia havi a pagari. Cu u sangu. Vi nni putiti iri. E nuatri rischiamu a guerra chî Spadaru p'un carusu. Autru megghiu ca lassaricci pinsari ca ni ponnu fari fissa senza pagari u daziu. Po' travagghiari? Sì. Allura purtatilu, Luca. Opera tua è? U sfigurasti? Sì. A Don Turrisi 'un ci piàciunu chiddi ca fannu accussì. Pi to furtuna, i Spadaru ci piàciunu ancora cchiù picca. Comu ti chiami? Enzo. Va bonu, Enzo. Amuninni. U cavaddu è u to o di iddi? Io l'arrubbavu. Ah, intrusu e macari latru. N'avissimu a spicciari prima ca u Don cancia idea. Cunciutu malamenti, quasi comu a tia. Arrivasti a cavaddu nsinu a ccà di Colli Zolfu? Sì. Picchì ti stavanu assicutannu? Chi succidìu â pirrera? Ci fu un crollu. Mureru un saccu i cristiani. Un sacciu quanti. E unni vulevi iri? Luntanu. Unni hai famigghia? No. Un postu d'unni stari tu putemu attruvari, Enzo. Però ti l'ha buscari. U tettu supra a testa 'un è mai gratis. Zoccu s'ha a fari, si fa. Ddocu stamu jennu? Anticchia diversa Colli Zolfu, ah? Don Turrisi bada a tutti sti terri. Ci teni assai. Chi stai virennu di vigni? Quannu finisci a vinnemmia a racina veni pistata pi fari u vinu. A famigghia di chistu campa. Più o menu. Don Turrisi abita ddocu? Nsemmula câ so famigghia. Iddu cu nenti iniziò, propriu comu a mia e a tia. Tuttu chiddu ca havi s'u guadagnò. Troppu bedda è. Accussì dicinu. Ci su problemi, Luca? No, no. Sulu na visita a sorpresa. Damiano Bastoni. U merlu? Ma chi è, scimunitu? No, tranquillu. U Don ci detti n'addrizzata. Cu è l'amicu tuo? Enzo, un picciottu novu. I strati di ccà banna su. Ci pensa Gasparo ô cavaddu tuo mentri ca tu si ccà. Oh, Gaspare! Niscisti di cussa? Chi fu? Succedìu qualchi cosa? Tuttu a postu, sulu na para di ospiti inattesi. Ora t'ha' a riposari n'anticchia. Ti fazzu a vidiri unni po' stari. Grazie. Aspetta a ringraziari. I braccianti vannu beni. C'è cu si ferma pi tutta a stagioni. A chiddi facemu stari nta vecchia cascina. Ora ti lassu sulu, ma 'un ti n'iri a cusciuliari peri peri, o a schifiu finisci. Chista è a to stanza. Ccà 'un ci veni quasi nuddu. C'è u lettu, unni sistemari i to robbi. Troppa, troppa grazia. Ora 'un esageramu. È a tua p'accamora. Arriposati ora, cchiù tardi tornu e parremu i travagghiu. Susiti. Susiti. Accussì vi salutati nta pirrera? Cu si? Sugnu unu ca abita ccà. Certu, non propriu ccà. Ddà fora. Tu inveci abiti dintra nu zummu, 'un è veru? Sugnu Cesare. Me ziu è chiddu ca cumanna. Luca runn'è? Non c'è. Mi dissi ca t'ha truvari un pezzu di travagghiu. Non è a cammisa, compà. Ri quantu feti fai siccari u sangu. Ma canciati ddi stracci, però. Sugnu ccà fora. Testa 'i minchia. Oh, comunque a cu stai aspittannu? Me ziu si pigghiò una trentina di... Un ci abbastanu na pari di vistiti novi pi essiri di nostri. Ri ccà, carusu, c'è na consegna da carricari. Me ziu organizzò na cena pi stasira. Fa u bravu, capaci ca cchiù tardi mancia. Sissignore. Ccà ci mittemu u vinu. Un t'arrisicari a futtiriti qualchi buttigghia, ca iu sacciu arricanusciri un latru quannu u viu. I viri ddi casci supra u tavulu? Caricali sul carrettu ccà fora. Chissi ccà? Ma ni viri autri? E accura, rumpi macari na buttigghia e Luca ti scippa i cugghiuna. Ri ccà. Ma tu 'un m'aiuti? Chiddu ca fazzu o 'un fazzu 'un su cazzi tua. Metti sta cascia arreri, spaccapetri. Ah, truvasti nzoccu farici fari. Ncapaci ca nun è na cosa completamenti inutili. Chi è? Vo fariti amicu cu chiddi Collezolfo? I spustasti ddi casci? Valerio, m'ha dari u tempu. A mia mi pari chi ti stai raspannu i baddi. Uè. Ah, un carusu. 'Un u fari trasiri nta me officina. T'a firi? Viri ca su i cchiù cari. Chissu nienti. Prova a carriariti na cascia i sulfuru nne spaddi e poi mi dici. Buonu, ragione hai. È n'autru di ddi sciamuniti amici to ro paisi, chiddu? Unni sta jennu cu tuttu ddu vinu? Oh, pi cu mi pigghiasti? È un bracciante ca to maritu truvò ammucciatu nno pagghiaru. Almenu iddu travagghia. Arricampati ccà comu finisci, ca mi servi una manu d'aiutu. Ancora assai manca? Avissi a partiri subitu su vogghiu turnari in tempu. Avissi a essiri l'ultima. Finivu. U viristi? Nenti fici cascari. 5 liri mi devi. C'è macari u paccu chi mi mannau Don Turrisi? Minchia, è dda rintra. Tu va a pigghiu. Renditi utili mentri un ci sugnu. Viri chi voli Valentina. Signora, a pozzu aiutari? Insomma, Cesare t'abbannunò? Havi chi fari. Sì Enzo, vero? Luca mi parrò assai ri tia. Mi cuntò ra pirrera, ca i cuosi diversi su. Tra nuautri n'arrispettamu. A parti Cesare, ma iddu vivi a fatti so, secunnu i so regole. Ah, u capivu. Don Torrisi un uomo giusto è. Ma i cuosi i voli fatti a modo suo. Ed è megghiu pi tia si nun ci fai perdiri a pacienzia. Grazie pi l'avvirtimentu. Su daveru mi voi aiutari, mi servi ca mi porti na cosa in cucina. Un maiale, friscu friscu pâ cena i stasira. Maiale? Certu. Ti fazzu vidiri unn'è. Ri ccà. Unn'è ca manciamu tutti i joinna. A succediri ca han'a essiri tutti cosi perfetti. Ddocu, supra dda tavula. A cucina ri ccà è. Ora ca stai ccà, ci su na para di reguli ca 'un t'ha scurdari mai. In casa si trasi sulu siddu ti invitanu, altrimenti 'un ci ha mittiri peri. A fine jurnata manci cu tutti l'autri braccianti e t'ha fari truvari pulitu e presentabili e fatti l'affari to. Don Torrisi è uomo riservato e 'un ci piaciunu chiddi ca si mmiscanu unni 'un ci compete. Tranquilla. Bravo! Segui queste regole e 'un ciccari guai. E tranquillu ca bonu t'a passi. Minchia, ccà manciari pi tutta a vallata c'è. Troppu assai è. Mai avissi na cosa comu chissa pô me onomastico. Cosa inutile. U sapìa ca ti truvava ccà. Ma chi voi? Staiu controllannu comu sta vinennu. Secunnu mia ci manca n'anticchia i sali. Santu cielu. Pari ca tana picca, si nni chiovi. Càmmiti, i cosi boni vonnu tempu. Mai l'hai vistu travagghiari, tu l'hai vistu, no? Pisci è friscu oggi, purtamu ora di Appuialu ddocu di dda banna, Enzo. U porcu u po mettiri nu balcuni. Lassa u porcu ô latu. Ccà fici spaziu pû porcu. S'unn'è fari cchiù nienti. Pi ora è tuttu. Avaia, Cesare, u carusu s'a passò malamenti. Unn'u sacciu di chi parra. Io sempri bravu sugnu. Accussì bravu ca ti fazzu fari tuttu u giru completu. Prossima tappa, i staddi. T'a firi chî cavaddi? Sacciu cavalcari. Chista picca ti servi di sti parti. Luca dici ca ti puittasti a Damiano Bastioni nni nostri terri. Stava fuiennu. Io nun sapeva nienti di stu postu. Assai era ca ddu curnutu 'un si facìa a vidiri. Unn'è ca travagghi pi iddu? Mi facissi ammazzari chiuttostu di travagghiari pi ddu sucaminchia. Fidati. Beh, u sintivu ca u pigghiasti a lignati. Piccatu ca 'un ci caristi di tiesta, capaci ca addivintavatu cchiù spiertu. Minchiuni. Salutamu. Chi dici a famigghia? Dici, già stamatina ci cridi ca simana prossima si marita Maria? Oh, Gaspare! Enzo vinni p'aiutariti a pulizzari i staddi. Precisu capitasti. Ddà rintra c'è na pala. E tu chi fai? E io mi nni staiu ccà fora, a pigghiarimi u friscu. Quannu finisci, mi trovi ccà. Ma 'un t'avìa dittu di pulizzari i staddi? Stamatina i campani sunanu prestu. Ma travagghia, carusu. Luca voli i staddi pulizzati prima i cena. Salutamu. Chi dici a famigghia? Dici, già stamatina ci cridi ca simana prossima si marita Maria? I staddi 'un si pulizzianu suli, carusu. U sapisti ca stannu rapennu n'autra putìa? Ma 'un t'avìa dittu di pulizzari i staddi? Cu si tu? Sugnu Enzo. Travagghiu ccà. Per ora. Però prima 'un fusti sempri uno stalliere. No. Beh, nun sempri putemu decidiri chiddu ca facemu. Pò essiri. Chiddu chi semu sì, però. Veru è. No, grazie. Ni viremu, Enzo. Ci parrasti cu to ziu di chiddu ca succedìu Bastiani? Beh, cosa? Allura finisti? Menza parola. Nenti ti dissi, veru? Sempri minchiati cunti, Cesare. C'era na picciotta ccà. Viristi runni si nni iu? Boh, ccà nni travagghianu assai. Mi dispiaci, ma 'un vitti a nuddu. Lassa stari. Grazie assai pi l'aiutu, Enzo. 'Un hai travagghiu chi fari? Nne staddi è finutu. Iddu è u carusu. Cu ddi capiddi cu pò essiri? Cesare, moviti u culu e o pripariti pâ cena, fora s'annachiti. Finemmu ora ora di travagghiari. Pi mia putissitu puru aviri finutu e poi jittari a spadda â Maronna. To ziu mi dissi ca voli ca accuminciamu tra n'ura. U sintisti, carusu? Va lavati e datti na sistemata. O nni fai passari u pitittu a tutti. Tino è di buon umore, ô solitu so. Sta storia di Spadaru ci fici nesciri l'occhi i fora. Dai, iddu accussì è, s'a vivissi n'anticchia 'un ci ni facissi dannu. Macari a vota bona ca si rilassa. Tino mai vivi. Dici ca ci cunfunni u cirivieddu. Sempri piaciri mi fa badari a idda. Ciao, havi picca ca si ccà, veru figliolo? So che vieni dalla miniera. Sì. Ah, è stata una vera tragedia. Hai percorso un duro cammino per essere accussì giovane. Il signor Torrisi è un uomo generoso. Bello è che ti ha accolto a braccia aperte. Grazie, padre. Finiscila, i manu ô postu. Ca l'autri nenti ci arresta. Ah vai, assai travagghiammu. No, ti dissi, vatinni. Spiaccillu tu, pi cortesia. Bernardo, assiettiti. Gioia, veni ccà, siediti n'anticchia. Grazie. Clarissa, ti dispiaci? Ah, Enzo. Vitti canni cchiù educati di tia. Ô patruni ci piaci macellari ssa carni. Ci u dicu ca apprizzasti. Io t'hê ringraziari pû travagghiu, pi tutti cosi. A idda ringraziari. Si ci vò mostrari riconoscenza, travagghia assai e 'un fari minchiati. Forza, ch'è festa! Vivi! Buono, eh? Minchia, buono. Ah, Tino. U cori e l'anima di ogni occasioni. Un vecchiu amicu dû don, na specie di consigliere. A picca a picca canusci a tutti, a cu ci addumannari aiutu, a cu è megghiu lassari pierdiri. Mutu e talìa. E t'ansigna tuttu chiddu ca servi. Ah, finalmente, l'ospite d'onore! Chidda cu è? Signori, amici, famigghia, susèmuni tutti e festeggiamu a me figghia biddissima, Isabella, ca oggi fa u santu. A salute! A salute!